Ahoi, mäletate Corvetti? Corvettil on mootor maast lahti võetud, juba plokk on ette valmistatud ja ma lähengi nüüd Kasparile lähemale. Vaatame koos, mida ta seal teinud on, mida ta leidis ja mis on plaanid või kas kõik osad näiteks, mis sinna uued lähevad, on juba olemas. Ja kas peamine on tegelikult see, et kas see hõlisurve siis lõpuks ka tuleb, aga lähme vaatame. No tšau, Kaspar, räägi nüüd. Tšau. Ma annan ohjad mehe kätte, sest et ma tõesti ei ole jõudnud hoida silma peal, mida ta siin teinud on ja mida ta siin mõõtnud on ja proovinud ja mis osad on üldse tulnud, nii et las räägib ise, mis plaan on. Nojah, ma ei tea, alustame siis plokist äkki, et... Tahad näidata plokki? No, võib näidata plokki. Ai, see näeb ilus välja. Selline peab üks ilus plokk välja nägema. Saad ära värvinud selle või? Ma värvisin selle ära, jah. Ja noh, võib-olla alustuseks võibki siis öelda, et plokk käis siis Soomes koos Vantvõlli uute kolvikepsude asjadega kõik. Et plokk siis puuriti üle remontmõõtu 4,030 tolli, et originaalis on 4 tolline. Et me näitasime ka ennem, et need silindrid olid kahjustanud, et vett saanud ja rooste läinud. Nüüd on nagu tutikad silindrid meil jälle. Siis tekipind lasti sirgeks ja siledaks. Et see oli ennem oli selline kahtlane natukene. No see on elementaarne, vaata, kui sa ikkagi sellise suure remondi ette võtad, siis võiks olla pinnad siledad ja nüüd sõltuvalt siis kaanetihendi tüübist lastakse see siis kas peegliks või see on jah, et mis kareduseks nagu nad teevad, et see natuke oleneb, sest alu ja malm peas ka, et... Aga siin ploki sees mingit pahandust ei leidnud või? Ei leidnud pahandust, lihtsalt olidki need silindrid olid koledad. Ja. Et noh, mis ma tahtsingi, et alustada nii-öelda nagu põhimõtteliselt uuest plokist, et see plokk on põhimõtteliselt nagu uus nüüd, vaata. Ei näe pea välja, mõtlen, et see põhimõtteliselt räägi mulle sellest ka, kuidas see värvimise protsess välja näeb, kas sa teed mingisugust eeltööd, lihvitada, ma ei tea, lased kettaga üle või mismoodi sa puhtaks teed aluspinna? Selles suhtes sellel plokil nüüd, ta ei olnud nii hullult roostest, värv oli nagu peal, sükane õhuke kiht. Suuremad jamad maha, jah? Lasin jah traatharjaga ja väiksema suuremaga nii palju roostest maha kui sain ja siis matistasin seda veel karukeelega ja siis ma värvisin 2 korda pintsliga üle ja see on tegelikult Hammerheadi värv, mida võib roosti peale värvida ja süke hästi paks. Kogemus ütleb, et see püsib ka siin, vaat? Jaa, et sellele Skyline'ile panime ka. Sama, jah? Jaa, ei juhtunud midagi. No nüüd saaled, ma näen, siin ei ole originaalid enam. Ei ole, jah, need on Kleviti omad, et näevad välja nagu ACL-id, aga need ACL-id ei ole. Klevait hakkas samasugust tegema siis? No jah, need teevad päris mitu erinevat nagu marki nii-öelda neid. Et need on siuksed. Mis siis siin veel tehti linebore, kuna me hakkame kasutama nüüd arpi volte, mis vante kinni hoiavad, siis arpi voldid on suurema tõmbejõuga ja ta võib moonutada seda... Ühesõnaga linebore on siis see, et sul tõmmataksegi õigete poltidega alumine raamipukk kinni, kõik need pukid on ja sa tead, mis newtonmeetriga need kinni käivad, siis reeglina see auk läheb kohe ovaalseks. Ja siis peab uuesti läbi puurima ja nüüd, kui sa lahti lased ja saaled sisse paned, Vantvõlli ära paigaldad, siis tõmbad sama jõuga kinni, millega siis selle massiinimise käigus tehti ja siis saab ka ideaalne tulemus. Ei ole nii, et küljed on lõdvad ja keskel on pingulen. Kui sa nagu seda ei tee, et paned kohe arpi voldid ja paned kinni, siis tegelikult saaled ei kesta nii kaua kui originaalis isegi, sellepärast, et ta ei ole enam... Sa võid mitu sajandikku tõmmata tegelikult ovaalseks. Jah, sest need arpi voldid ja tikud tõmbavad ikka väga kõvasti. Ja kuidas nad teevad, nad ongi, et nad lihvivad siit väikse pinna maha, et siis nagu see vahe läheks väiksemaks ja siis nad puuritakse läbi. Jah, teevad täispikkuses uuesti. Ja muidugi eelduseks on see ka, et Vantvõll on sirge ja sile. Jaa,
aga see on vist okei, sest siin mingit pahandust polnud juhtunud ju. Jah, plokiga siis, mis oli veel, et lasime kohe, et me võtaksid kõik korgid välja, õlikanali korgid, külmakorgid, et nad peseksid selle ploki võimalikult puhtaks kõik selle metallpurust, mis siis puurimisel tuli. Ja siis läksid uued need korgid ette. Ja pluss tegelikult ta näeb päris kena välja ka, et selge see, et sa võtad nii suure töö ette, see maksab tegelikult raha ja sa tahad mingit tulemust saada ja sa pead andma garantii ja eeldad, et see sõidab ikkagi sadu tuhandeid kilomeetreid, mitte üks suvi, eks ju. Sest mul oligi kogemus ühe teise Ameerika mootoriga, millel oli sama töö nii-öelda tehtud, aga pärast jahutussärgist metallipuru, see, mis oligi silindris puuritud, see metallipuru oli ikkagi teatud nagu sisse, et ei olnud korralikult ära puhastatud ja pestud. Et mina pärast veel ise ka puhastasin seda plokki. Et ploki Nukasaaletega mis tegid? Nukasaaled vahetasid ka nemad seal ära. Ja see on siis Soomes meil käib? Jah, Soomes, jah. Käib mõned tööd tehakse seal Soomes allhankena, et kõiki asju ei ole mõtet ise tehagi. Aga tähtis on see, et sa saaksid aru, mis seal tehti, kuidas seda tegema peaks, et sa saad seda nõuda ja kontrollida pärast. Jah, põhimõtteliselt ongi, et nemad teevad kõike seda, mida meie palume, ehk siis mis vahega on näiteks, et kui tahaks saalevahed ka nüüd suuremaks, siis me saame lasta neil kohe, et nad lihvivad vanta näiteks, et saada natuke juurde, aga siin ei ole vaja, sest see jääb tänavasõiduks, see ei lähe reispilliks. Väga hea. Kuule, aga näita, mis osad sisse lähevad? Sisse läheb siis tutikas nukkvõll. Sellel oli siis 3 kraadi, varem jõuab siis nii-öelda klapp täiesti lahti. Overlap on ka pikemalt? Jah, ta hoiab nii sisselas kui väljas, et natukene pikemalt lahti. Ja see oli, kelle omad oli meil, kompi oma. Klassika. Klassika, jah. Kolvid olid kulunud või? Vanad või? Võt, siin on vana, tegelikult ei olnud üldse nagu paha, ei ole üldse paha, jah. Aga lihtsalt saalede koha pealt on küll nagu, see oli näha. Jaa, et siin on kulunud ikka, ta oli üle 100 000 vist midagi sõitnud. Et selles suhtes kolbid tegelikult on nagu jaa, aga silindri seinad olid need, mis olid probleemiks. Sellepärast me vahetasimegi siis välja selliste kolbide vastu, mis siin on nagu natukene parem võib-olla kui originaalil. Siin on vähem teravaid nurki, teravad nurki, ehk siis detonatsiooni. Aga klapi jaoks ruumi on või? Ei, see on selle jaoks mõeldud, et ta mõlemale poole sobiks. Okei. Et sellel on lihtsalt, et ühel pool on niipidi ja teisel pool on seda niipidi, eks ju. Aga see on tehtud nii-öelda universaalne. Selline vahe. Ja see on 4032 alumiiniumist, ehk siis tema paisumine ei ole väga suur. Ja saad väiksema lõtku teha. Ja, et tänavasõiduks on hea, kui on võimalikult väike lõtk. Et ei peaks paisuma TSS või mis ta oli. Et see on mingi Ameerika värk. Et siis mootor on vaiksem külmalt. Ei hakka kolistama. Ja keps? Keps on meil Eagle'i oma. Et need ei ole üldse kallid. Need on näha, et see ei ole nagu mingisugused pillet asjad ka. Ja need kannatavad 500 hobujõudu ja mis ta oli 6000 pöörat. Kogu mootori peale. Ja tal on arpipoldid, sest originaalist on üldsegi mutritega. Originaal on jah mutritega ja see ja... No, me oleme näinud seda pahandust, meil on üks pahandus olnud siin, et kuidas see mutter lahti hakkas jooksma. Jah, see oli jah see, et polnud piisavalt lõpus. Jah, ta ei läinud lõpuni vist ja siis kui nüüd kuumaga paisus, siis ta tõmbas lõpuni selle ja lasi mutri lahti. Jah. Siis mis vahe meil selles, et siin on sõrm on kinni. Jah, sellel on ujuv. Uuel tuleb ujuv, jah, et siis on lihtsam vahetada, sest... Õlitus on ka parem. Jah, et ta ei kulu nii palju. Pluss, mis nüüd oli, et kõik need osad on ka
balansseeritud, ehk siis tasakaalustatud, need on lihvitud. No ühte kaalu aetud põhimõtteliselt. Jah, ühte kaalu, jah. Ja nüüd, kui sa oleksid taht neid ühte kaalu ajada, sa pead kuumutama ja lahti võtma. Ja eelmise mootoriga oli, et kui kuumutati, võeti lahti ja pandi kokku, siis kolb läks natuke laiemaks ja ei mahtunud enam silindrisse. Et selline oht on nagu olemas, et see on ka üks põhjus, miks ma tahan ujuvaid sõrmi siis. Et neid saab ise lahti kokku panna, nii et sa ei pea midagi kuumutama. Ja need poldid kannatavadki, siis alati on kepsul on poldid kõige nõrgemad kohad tavaliselt. No võt, tark jutt. Iseenesest on hea, kui mees teab, mida ta teeb, on ju. Ma jätan Kaspari tööle siia ja siis ma tulen tagasi, kui sa juba siin midagi kokku pannud, äkki tuleb veel mõnda üllatust ja või Kaspari nipinurk jälle midagi tahab rääkida, nii et väga lahe. Meil mootor saab kokku, sa paned ilmselt selle veel peale, siis peale seda hakkab Tõnis talle juhtaju paigaldama, nii et tööd jagub ja siis mina jälle Dünos. Nii et mitte, et ma niisama siin passiks selle aja jooksul, mul on neid teisigi neid projekte, aga siis saan mina selle auto enda kätte ja annan selle täpi sinna i peale ja proovin ära, kuidas ta sõidab, nii et varsti tagasi.